Horas madihita saluhuna. Adorang sotapuka partang yang ngata di bawasan modarion perjulo mahita martang yang nahohom martang yang mahita. Amin. Tapuka masuk marede mahita sabukwede nomor 2 ayat sada sahaturodi ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Gua si modo ngeniti, hisapan mahamu songon poso-poso nai buru tubui,
Disusun adenggan na somangasi, asalam gada hamu marhite siani. Mol tungnunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagogotai. Olopon hamu madebata ni si Jakob. Haleluya, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh mato di porbadia tu rohanami. Asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gada hapor siaon nami, marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa toktong huingot hami, nahehe do hami musesian na mate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian na matei. Amen. Tatangi homa epistel di partang yang ngata bornginon, imanatar surat di Hesekiel 36 ayat 22 sahatro di ayat 27, marsori-soring mahita majaha. Dibaheni dohonomu matu pinoparni Israel, songonon. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, dada alhamu au mabahe songoni, ale pinoparni Israel, ala ni guar huna badia ido, nani ramuna-muna di tonga-tonga ni bangso parbegu, akka hasahata munai. Jala au mabuat hamusian akka bangso parbegu, jala paluhutok kudo hamusian saluhut akka luat, jala buanok kudo hamu mulak tutano munai. Jala lehonok kutuhamu roha nai baru, dohotodi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala ucatoku do roha batu sia daging muna, jala lehonok kutuhamu roha sibu. Ima sahatna mertua dua kana tumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Tabegema kor inateresia.
Mare de mahita sia buku de nomor sia ayat 3 dohot ayat 6. Martangnya kita. Jahoba debata amanami nausobami mariti anakmu Kristus Yesus. Hodo debata nami natutu. Hodo alfa dohot omega. Hodo Tuhan namang ramoti ngulu nami. Uben nahu hamuleteo kami rohami tu parsaoran di partangyangan di bagas corom. Nangakadongan nami nambodohoti partangyangan marhiti live streaming. Ale Tuhan hupuji hami holong munabadiai. Diramotiho hami di parkarejuan nami. Diramotiho akan atoras lau marmuduhon nakayanakon. Diramotiho akayanakon lau mangului ajar ni natorasna. Nang ho Tuhan na mangaramoti pardalanan ningulu. Akka amanami inanami dohot akalan sia. Ali Tuhan nami di bagasan bornginon. Dinarap hami Tuhan mamujiho. Dohot naing manangihon barita nauli. Na pinasahat ni naposom amang padita ce harahap. Tuhan, homa na mga lehon toddim di porbadia tu amanami. Asa tung tama ganup akapakuling ni jamita. Jalaboy hami Tuhan manakup. Dohot lahu manangihon. Los boy hami marbarita nauli songon halak na porsea. Nanang tumangihon hatam na badiai. Ajari hami Tuhan digulmit ni ngulu nami. Asa unang nian. Maralo hami sian hatam na badiai. Ali di bata manami hami na di bagasan tikion narorap marsaor sian tonga-tonga ni huriam. Utangnya ko kami do akadongan nami na suboy dohot tu parsaoranon. Imala ni parsahiton di pardagingon na. Ima amang jemanulang boru pasaribu. Rani boru siaturi amang lamriris si barani opong marturia, inang panjaitan boru tabarat, inang butar-butar boru si torus, inang siagian boru si tanggang, inang si tumorang boru nenggolan, dot naposom amang si tua LB si barani, harus ude tuhan nasodohot di bagasan obason, uguari hami ganup marsada-sada, tanganmu ma na mga pehon tunasida, waso hama malum nang hagogooni, asa taruli na sida Tuhan, buhi muse mangulaw na kaulaw na si ganupari, tarlumo bima Tuhan,
rap mamuji guarmu di bagas joromon dot aka parpunguan na asing na Bartolomon ni Roham. Ale Tuhan nang diari marsogo pe nanaing sipatu paon komisi kasih tanganmu Tuhan nagukwasoi na mangalehon pasu-pasu tuaka naukap mangalehon tuaka dongan namin nahurangan narikot majalo pasu-pasui Tuhan homa Tuhan nama masu-masu akauloni asa atau sangap di guarmu ma genup aka pakobasion di komisi kasih nang ditiki nama dulu akan namarsahi pe sian diakoni sosial ali di batama nami gudang ni aka sipatu paon di huriam di bagasan mingguon ima nama ngarade do paduan suara parupuan nalaho madohoti festival paduan suara di distrik di tanggal 4 bulan Mei. Ajari nasida Tuhan leon hai pason nang patio suara nasida Tuhan leon habisuhon lo manakup ganup aka persiajaran sian guru nasida na mengajari pedi leoko Tuhan habingeton nang agugoon tu nasida asa taruli ganup aka no begisa boy hami Tuhan rap manangihon jamita sian paredeoni ali di batama nami nang ditikyope Tuhan di masa ni libur akada danak parsikola toktong jagai nasida Tuhan manang ahape na niula nasida manang di bagasan libur ape nasida Tuhan toktong di bagasan hai pason jala boy muse masuk tu parsikolaan di hari nong binumul ni pamareta nami ali di batama nami om matangiang nami nau pasatami mariti anakmu Kristus Yesus si palua kami tangihon pangiduan nami o Tuhan amin. Tabi kemakor uik sia. Uik 10 sada diudi itu yang non uik sia.
Dr. Uisia. Marade mahita sia buku de nomor 820 ayat sada sahatru di ayat 2.
Asini rohamadi hamud dohot dame, nasian debata amata dohot sian anak na Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas madihita. Amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Hita na punguno yang di bagas joro dot amain amanami nanami nama dohoti pertanyaan non di bagas na. Tabereng mabibilta manang slide nadong di joluan non. Hatani dibata di pertanyaan ngata bornginon tersurat di buku pangukapon bidu 2 ayat 5 sahat rodi ayat pitu. Pangukapon 20 sada ayat 5 sahat rodi ayat 20 pitu ayat pitu. Songon nagrugi do noeng ate. Alana juara sadai maret de nakin ate. Alai ima dampula buai unang pula menek rohamuna. Dampula menek rohamuna. Di boto di bata do hol somuna inang. Di boto di bata do hol somuna. Unang pula gay menek rohamuna hita tu hita do muse. Ate. HP tebudu lagu nakin. Adong do parwik siaro alai sa boleh sador hudul da sida rupaning. Jadi aku pedak ku boto. Jadi unang pula menek rohamuna inang dah. Ayo pehedo salah halakon. Ya halakon salah. Dang halakon ya. Alai naggugo nakin na makel na sohe maredero tong ido. Di unang masongoni ate. Aw nakin baguya maksayang nai tabu nai de nakin. Lagu opat nai sada, lagu tuluin kompak do sada-sada nasida. Alai ima jotu siate. Ido makana gurugi awotik. Sian pangukapon 20 sada ayat 5 saat rodi ayat pitu ujahauma natar surat disi songonon ma. Dungi didok nahudul di habang saima. Idama saluhut nadohu pai baru. Jadi didok ma surat tommai. Ai hapo saddo akahataon jala nasitong. Laos didok matuau nunga saut au do parjolo do jala parpudi bonana jala ujungna lehonokuma tuna mauas sian mual aek hanguluani sopola tuhoron teanon ni namo nangima saluhutna jala au gabe de batana ibana gabe anakku ima sahatna. Hamuna manamina nami ruas ni Kristus sinahina holongan molo didok buku pangukapon ima buku na parpudi di bibelta buku na marisihon taringo tu alus ni suku-suku ni jolma manang halak Kristen na parjulu dui u alus parsorion parukilon nandi adupi nasida halak Kristen ujui dimulanai maradopon panggonggomion ni Rom tarlumubi ma tudua halak kesar na macai jahat kejam tu halak Kristen hati hai ima Kaisar Nero dohot Kaisar Domitianus. Soi nama hacit ningulu ni halak Kristen hati hai. Nabui dokonon dangsangan nasida marlas ni roha. Nangwa pala mekel seheli pedakya. Jadi rikok do na mekelon. Ate. Ale unang mekel na mga lesay ngato. Rikok do marlas ni rohaon. Alay unang alani haporsuhon ni dongan. Rikok do taalami pergumulan. Alay unang maalin na tabayan. Unang maalin na taulang. Persoalan ni ngulu ido. Selalu do marsika soring pergumulanon. Unang tadok kita molo Kristen, gabi malua mahita siya nakahamawalon, tidak. Ido makana jok talu jolma, alani persoalan, alani hamawalon, alay sa disukun, Tuhan na. Ayaha do nama sao Tuhan.
Ujung na dang dia lusi rupaning. Habis asitong na. Di hamaolonido, di pergumulanido, di tikina marsakido hita, di tikina mekelido hita. Di bata makata itu hita. Nah tapi si patamol tatu si bahasai. Ale sasitong na lam gudang lam jujut jolma mengalami pergumulan lam kuat doi. Lam jago doi. Ido makana manginang jago pehita nuaing tahan banting pehita halak batak na di pangaratuanon ala ni haci di ngulu na julu jok doh doko di jamitaku lomos doroha dia kana poso nuaing ala ngati paksu di ngeradi ma pulsa nah bolo sedelion ma pulsa petejona ma pulsa nina hirana ibana na mengatur hepengi rupaning hirana ibana ma bendahara di jawi rupaning muludang mutul tomak na tu bapak na pak na mulu mutul muse tang menoto betu dia ibana mangalu-alu kadang generasi sekarang dang tahan uji holan sautik tersinggung ngabe merdadi mak aku hita dang sanga merdadi tinang dang sanga merdadi tarhona garis merdadi susah lama merdadi lam susah mak nggak susah lam susah muse ido ubahena di paluas di batado hita mengalami pergumulan di leon di batado kesempatan di hita tiki kegagalan tangis marsak dot akalana asing laos ido patuguhon songona masa diturpuk tahun dangadong nahum macit partikian di tiki Kaisar Nero Domitianus perdalanan sejarah ni ala Kristen dipusa dipamate dilili disiksa habis anggo Petro mate tabudo pete buah mala mate-mate nek tabering mahala na sa tabi naneng mate rupaning hacik do bulus mulo mate babinoto sinyo manang dang namate nih namuse rupani kan tebu manang namuse rupani boy do mase mulu hacitan ibana rupani ale mulu mate-mate nih sinyo pidang boy mekel pidang boy muruhing pemaul juk do parona kana mording amang ba mungkin song ni do ramang padita resort dot inang buru sinurat pinaroh do kana mording ruas rupaning mulu marulu badia hacitan omakku besong di do tiki moding ditarik hosanon gejeng-gejeng dang tuk tarik muse amang ngacik nei ido makana dong istilah eutanasia teh mengakhiri hidupnya dengan baik sasitong na bunuh diri dui membunuh dui ale daripada sotahan iba mamereng-mereng songoning haya hacik do si patah perdalanan ngulu halak Kristen ale martibakon na masa ujui dang sedia do pinatado bion da jok do jol mamarukil noeng ala ni pangalahona da jok do doeng jol mang dihasogui ala ni hatana ala ni ketidakdewasaanna di bagasan perdalanan nguluna jok ala ni pangala parangeta do hacit ngulutak di pahata-hata dong anak ida enak mulu sauning atau medang pinoto be mulu ida enak dang be ale mulu ida tabu mak anggo ina berita na tabu mai rupane ale mo to ida enak ngabe manang na mi cepepeng pengasugu bero hai sekan iro ale molo jot hita songoni kadang tanpa tasadari tuku sukun bahasa songonon nguluku bahasa songonon nguluku tasuku madirita biya manginang orang Kristen dibiarkan Tuhan menderita supaya apa kuat alana menderita dohita debi kuat molodak ya hita mengalami penderitaan
Dan mergugu hita. Sedikit-sedikit kecewa. Ido namasa. Di zaman di puku pangukapon. Dalam catatan sejarah Manginang. Si Petrus. Si Sean Tuhan Yesus. Dan tabu parmatena. Ditakup Kaisar Nero do ibana. Song nasalah di bana. Marjamita do ibana. Patu pahalongangat do ibana so Tuhan Yesus. Di patupa do akan adinggan. Diajari di jolme asa berpangalao nature. Diajari di jolme songo dia mabay na dinggan to akadonganna. Ala ditakup. Dipamate. Dipersilakon. Dipersilakon do si Petrus. Laos ditikina dipersilakoni dipangido ibana ma. Unang masongon, munang masih majujuku di gijang. Ale tutoro mapabalik kamu ma. Tarsunggul ibana di pengkhianatan na Tuhan Yesus. Ujungnya dipangido tutoro mabek kamu si majujuku. Patu ma di gijang. Dang taluk au mate tersilang songon Tuhan Yesus. Diulu ibana do menderita. Asa tarbanibana nadinggan. Tiruan. Asa secara tidak langsung yang berdok tujolma unang tiru hamu nasodinggan nahubaheni. Tulu halima di parsuada ibana Tuhan Yesus. Di sol ibana dui. Idu makana marsitutu ibana pabuan barita di Tuhan Yesus. Haheyonna. Anggiat mulak rohani di bata. Sasitung na mulak do rohani di bata. Alay pakilalaan na dang sonang. Meradu di bana dirina unang songon Tuhan Yesus tersilang dinggan alay neng ma dipabalik. Torop do halak Kristen na somanahan di hapur suhone. Diba mulak tu ugamona ada orang so Kristen di bana na diba bertahan. Dang targo barhon nama sai ale songon na ridok ni si Yusuf Broni tahun-tahun di 80-an 90-an ate terkenal do buku na piadong doi semakin dibabat semakin merambat ido. Jadi ido na julo mabes semangat halak Kristen mulai sen mulanai semakin dibabat semakin merambat semakin disiksa semakin kuat semakin bertahan jala ikon songon ido prinsip ni halak Kristen ala buah ala songon jami tanakin manang epistel tanakin mandokon jala lehonokku matuhamu rohanai baru. Ini jamitan dari minggu ini. Tuhan sudah memberikan hati dan roh yang baru kepada kita. Tuhan sudah memberikan kekuatan kepada kita. Alai dan tak pakai rupanya. Jodoh kita lupa bahwa kita kuat. Bahwa kita mampu. Itu dah. Unang tabering masalah rupanya. Da songon ido jol manadi hutan na julu. Gugu-gugudo. Ya. Mangaka ado. Emi. Molo Peter menyerah. Pagudaku daw nina. Diorui. Pagudaku daw nina. Ujungnya nasa umar diangkat. Bed diga besidung. Ale hurang-gudang. Mampu saya mampu. Dia mampu. Songon ido hita mengadupi hama Allah na Manginang. Jala didok do diturpuk tau nakin. Laos didok matuau nunga saut. Audo parjulo jala parpudi bonana dohot ujungna. Namar lapata dui. Dalam proses awal sampai akhir Tuhan yang bekerja. Tarsongon ido hita melunai kendaraan umum. Kan ido. Dang tasukun ise mabuan busia kan. Transjakarta manang opleti dang tasukun molomar pesawat hita isi do pilot nei beta tehe marganiba kan begitu ya marsitadda mahorasito kan dang pos rohata besiga do hita dang tatadda na sida ale taboto adong pilot di si taboto adong nakoda di kapali taboto adong supir di busi di kendaraan ni pos rohata di si digama mardalan bamolo ragu hita tarsongon ido nguluto na Manginang molo pos rohata
digogo na di lor di bata tu hita, kita akan mampu, kita akan kuat, kita akan menang. Karena memang kita dipersiapkan untuk menang, menghadapi banyak tantangan. Di bahini hamu nama nami nanami. Tahu jima madalani perdalana yang tahun. Ternyata orang Kristen dengan menghadapi persoalan itu biasa. Unang pulau tarsonggot kita mulu marsak. Dan adong gunani marsak ate. Tapi kita berani tantangan. Unang pitur madili hita. Unang pitur ta sukun isi dona salah daun. Tetapi kita harus mampu mengatakan bahwa kita sudah dimenangkan Tuhan. Kekuatan itu ada pada kita. Di debatado tu hita kekuatan loma benadinggan. Dang na loma nigai. Di debatado hita man mabadame. Dang manursari. Dimampukan dohita patupahon akan lebih hebat. Asa marmulia guarna. Asa dinggan parsaorata. Dang na sebalikna lau manursari parsaoran yaka na porsea. Di bahini tapatudu homma. Kekuatan kita memiliki kekuatan. Kita punya power. Kita punya tenaga. Kita punya hikmat untuk menjalani kehidupan. Ngamonang tuhatai. Idula bana dong guarni minggu ate. Ngamonang tuhatai. Gari hamatian ditaluhon di bana. Gari hamatian nunga ditaluhon di bata. Ditaluhon Jesus. Ido nata somba. Asa molo halak na porsia di bata. Songon ada di par week. 10 sada nakin. Kucatat do nakin dia do tehenga gudangon nakin cataton. Haholongi dongammu, haholongi di bata, siana sate atem, ya. Haholongi dongan jolma, doson ho, maka holongi dirim itu teh, iya. Jadi mana kita makaholongi, mampu makaholongi. Alemolo dilo di bata do tu hita kemampuan makaholongi puasa. Tabain ngulut tahun berkemampuan lahu makasugui dongan. Itu makanya mau binereng dongan rupaning. Wah, tersenyum buah salah teh senyum inang. Senyum. Ate inang. Senyum pamu. Alung nang tomatani halak dong. Ya, mulut tomatani halak senyum pamu bahaya di. Apalagi kita halak batak marbau musik. Kan? Tunjukkan bahwa kita dekat, berkeluarga. Itu dah. Ada sapaan rupaning. Jala ingot kita ditanggung jawab tak sebagai apa kita. Ido. Dungi halak namanahan di proses perdalanan yang uluna, dia akan menang. Dia akan bisa mampu menghadapi zaman, menghadapi tantangan apapun itu. Dan talui bana dia ke persoalan. Nah, dia tetap semangat. Jadi di bagasan perdalanan yang ulu tahu nama nginang, mergugu mahita. Lawan itu ketakutan, lawan keraguan-raguan, kita mampu. Tabai nadinggan rupanya. Songon edeni weksia. Unang senyum pamutong dan muludok sewisia dah. Ya, alai ima edei. Tabai manadinggan nasa tolap tarupaning. Manaham mahita otik di pangoromoni, ya nasubudu kita mangorom dirion rupaning, ya akasi gajang pat rupaning, ya karena gajang pat gajang titik rupaning kan, aduk dokonon nate, diorom mak, ya karena gajang-gajangi rupaning, tahu jima asabui dinggan ngulut tahun rupaning, unang gabi batu sandungan hita di bagasan nguluta, hudok nakin. Kalau kita menghadapi tantangan, pergumulan, jangan pergumulan itu dihasilkan karena perbuatan kita. Tapi biarlah dihasilkan karena iman kepercayaan kita kepada Tuhan. Namun nangi do muse mangaton perbu ini hau hanguluan ini nam. Jaladong do tabu edde
HKBP 757. Edeni para Kamis omakku nahinad don. Daku foto para Kamis noaing ate. Ya. Isedona naing martua, isedona naing sanga. Pati buhu songon Teresia nakin ate. Pati buhu taurui jotik. Isedona naing martua, isedona naing sangap, isedona naing sangap. Di pasangap majahoba, di pasangap majahoba, asa tung tutu sangap, asa tung tutu sangap. Ayat 2. Isedona naing mamora, isedona naing sonang, isedona naing sonang. Dihapusi majahoba, dihapusi majahoba, asa tung tutu sonang, asa tung tutu sonang. Pasangap Jahoba, hapusi ibana, asa sonang tutu sonang. Sonangi dang ikon las rohat tadaong. Ketika menghadapi pergumulan hidup juga, ketika menghadapi kesedihan juga, sonang rohat ta'ala buah, adong do debata nong monangi, pamonako kita haduan. Asa tung tutu sonang. Dang mekel di sihapatara behita, tangis di siabunia be. Alemanang di dia pe situasi na taadopi, kita kuat, kita senang. Karena Tuhan yang menang. Kita pun akan menjadi menang. Manahan mahita dia kaparu kilota satok kidui. Mulu lam jut hita mengalami melatih dirita mengalami paru kiloni margogo mahita dia kaparu kilo na balga. Jadi jangan pernah kalah karena Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang menang. Teanon nina monangi masalu na jala au gabe de batana. Ibana gabe anakku. Ini perkataan Tuhan kepada kita. Hita do anakonna. Molo anakonna do hita. Datung pasobon di bata hita. Di bagasan hasusaan. Martanyang mahita. Tuhan debata mulate ma di pasat rohanami. Ala toktong diramuti hohami Tuhan madalani akapartikiani. Sonang dohami di bagasan sadarion. Mamulus akapartikiani. Di palua sodo hami mangula kaulon nami, tarbekay marpungu musa di joromon, marsaor dohot horap do dongan nami di partangyangan bornginon. Ali Tuhan pasu-pasu mah, parsaoran nami, parsaorata di bornginon, tadlumubi nang huedeho kami ede puji-pujian, mariti aka ede na huedeho kami. Nungahu pasatami aka tangyang, na pinasahat ni naposom songon tangyang nami di tangyang pangaudiano ni nunga hubigi hami hatam asa ingot hami molo tungpe akan namasa di padalan ng gulu nami huingot hami ho Tuhan namo nangi di parguguy ho hami nunga dilihoko roha tod di nay baru di hami asa marroha jalamar tod di bata nay baru hami tang mahami di ganup aka hamaolon jala toktong mahami marhaguguun mangadupi akaraga manamasa. Pos roha nami di padongan yomu. Jala tarbek kami marlas ni roha. Majalo dinggan ibasam di pardalanan ni ngulu nami. Hu pasahat hami ma ngulu nami tuho Tuhan. Ramoti hami nang sudi ruas ni huriam. Di hakabipici buburon na met na magudang sa hato na matua. Pasu-pasu nang parhalado dot akapangulan nagok tiki. Nasa toktong sebagasan hasadaon hami Tuhan. Laho makuba si huriam. Atong sa di homang ngulu nami, urupi hami
pargugui kami sisa dosa nami di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari de mahita los tapasahat ma piliata. Jong-jong kita. Saya tiru Tuhan Yesus dalam roh Bapai nanang atanai panguluanmu Ramadok mahita di tangyang aliamanami. Alia manami na di Banua Gijang, sa Pinorbadia maguarmu. Saya maharaja, saya sabu di Banua Gijang. Dalam Tuhan saya berbuat siapa? Sisa dosa kami semua kami sama. Di dosa dosa Unang kali itu Tuhan cina. Penuh mahani sama. Akhir mapuna haraja. Doa sama saya. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani de bata ama. Dohot parsauran ni todi porbadia ima. Naman ngaramoti hamu salu na. Amen. Seduh